Günaydın güzel insanlar. Bademi görün. Bademle birlikte hep bilgi vermek istiyorum size. 2 kaşık zencefil, 2 kaşık zerdeçal, 2 kaşık keten tohumu, bir çay kaşığı da karabiber, aldığı kadar hakiki bal. Dolayısıyla bunu harmanlıyorsunuz, macun haline getiriyorsunuz ve günde her sabah aç karnına kalktığın anda, dişini fırçaladığın anda bir tatlı kaşığı yutuyorsun ve metabolizmanı güçlü kılıyorsun güzel insanlar. Allah aşkına, Yaradan aşkına bunu dikkat edin. Metabolizma güçlüyse hiçbir mikrop barınamaz vücudumuzda ve bir hastalık da gelmez. En güzel örneği benim, onu da anlatacağım.